Putsumut kalerrisaarut taama nipeqarpoq. Qanorliuna atorneqartussaq? Tassa nalunngilara, pisiarineq batteriilerlugu nivinngartagaapput. Illumut ikkullugu qilaamut taava pujoq ima takkukkaangat taanna nammineerluni aallartittarami. Ikuallattoqalissagaluarpallu kalerrisaaruteqartilluni pinaveersaartitsisoqarsinnaavoq. Atagulu kalerrisaarummik atuinissamik qatserisartumiit ilitsersuutitsilaarallarta. Pisiarineqaninngaanniit pisariitsoraarsuit ikkussornissaat. Puuani ilitsersuuteqartarpoq qanoq ikkunneqassanersoq, sumullu ikkunneqassanersoq. Aajuna maluginiutaa putsumut imaluunniit ikuallattumut siggartaataa aana. Taava batterimik ikkuffeqarpoq. Taava amerlanerit 9 voltimik batterieqartarput. Ikkuteriarlugu. Una. Ikkukkaanni. Taava skruerfissaqarpoq aajuku qilaat marluk. Skrueriarlugu tassa matuinnassaaq, tassa una piareerpoq. Putsumut kalerrisaarutit assigiinngitsuupput. Kalerrisaarut iganermi aallartittoorsinnaasarpoq. Taamaammat inimi imaluunniit sinittarfiup eqqaanut inissinnissaa innersuutigineqarpoq. Kalerrisaarutinnguarlu una. Pinngitsoorsinnaanngilarput taamaattumik peqarnissaq. Pissutigalugu inuunerani akikinneralaarsuuvoq una. Pisiniarfissuarmut uteqqilaariarta. Putsumut kalerrisaarut nippaareqisoq. Pingaaruteqarpoq tassa tamassi sillimissariaqaratta. Kikkulluunniit eqqortissinnaapput ikuallattoornermi. Taava aamma inuunerput erliutsigu peqartariaqarpugut. Isumaqarpunga inissiaatileqatigiiffimmi, najugallit inissiaatileqatigiiffiup ikkussuiffigisariaqarmat tamakkuninnga isumannaassaaq piniarlugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq illut tamarmik taamaattoqarnissai. Ilissi nammineq peqarpisi? Uagut nammineq peqarpugut. Neriuppunga inuit aamma amerlasuut taamaattunik peqassasut. A/S Inimiit nalunaarutigineqarpoq. Inissianut isertertut putsumut kalerrisaarummik tunineqartartut aammalu batterierussimappata aallertoqarsinnaasoq.